Bonjour deoc'h. Salut. Tu ar pourmen? Ya. Echu peus trañchoù betrabes? Ya, me charc'hadet tamm. Oh, va komañs a zor deus an feign tamm hein? Ya, gant amzer brav ne moen labourat. Foenn peus graet lod? Ah bon, dam eo an tasenn eus. Oh ya, dam. N'eus ket bet Oh, mat. Ah, mais oui, ne zo pikez ru. Tad-kozh gant ma zar betiz. Petra peus graet c'hoazh moz a mont mont an treulaj c'hoazh peus graet? Ur baotred oa drouk ganin. Bleo du Kerandrez, pemp blant podadlez. Bleo du Kerandrez, pemp blant podadlez. Paotr Nolan deus ar skouarn d'an tu. Te n'out ket gouest da seniñ c'hloc'h an iliz. Me zo gouest hag ez on. Ne c'hellez ket ober. Ne c'hellez ket ober. Hein? Tra peus graet? Tennetit eus ar c'hloc'h. Ya, mais gant ar sakrist. Hag ar seurez, mais gwashoc'h c'hoazh. Oh, plac'h paour, mais peus ket droit da lak c'hloc'h da zont mos ebet netra. C'hloc'h sen bezon netra, bezon namnek marv ba c'hartier. Ya, mais n'eo ket tout tad-kozh. Bon, maintenant, on va passer à la dictée. La jeune épicière. Alors, vous allez écrire le titre, vous allez recopier. La jeune épicière. Vous l'écrivez. Point. Entrez. Bonjour da, bonjour service. Evit ar pezh 'meus kavet war leur en iliz. Sur a war eo d'an hini 'neus lakaet ar leur da seniñ. Pa oan o treiñ an horolaj e tour an iliz em eus kavet ur boned war al leur. Da biv eo ar boned-mañ? Nisa Kerzh da Zoir. Ha chom 'barzh ne vez ket fin en deiz. Allez, kerzh! Kastizet on bet en ur solier du hag aet on kuit. A vezont dap trouz, hein. 'Benn warc'hoazh seurt 'ta deio kafe 'ba 'n ti. Ha 'vizigaso avaloù dezhi, avaloù mat dezhi. Ya tad-kozh, mont o vont d'ober. Ya. Oh, bonjour Plaïd. Petra eo an traoù-se? Avaloù da ma tad. Ah, ou la rei merci d'ho tad. Ah, kenavo Plaïd. Kenavo. Avalou. Oh. Ouh, ya. Ah, pikez! Ah, on eo dapeiñ ur fidjemenia. Pikez! Ah! Brein! Oh! Ah!